Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 22. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî hedîsa 75ê. Gura Rîza Riyadussalihînê em gihabî hedîsa 75ê. Behsa me behsa îmana qewî û baweriya bi Xwedê û tewekkulê. Yanî mû pişta xwe bi Xwedê girê bide û mû baweriya xwe bi wî bîne û mû tişta ew bivê û ew bêje mû pey bîne. Mû biya wî bike û ne biya xwe bike. Mana yanî behsa me ev behsa hebî û Xwedê hez ke em ê ji dera em mayî te em ê dewam bikî. وعن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول ابن عباس يعني پسمام قرآب پیغمبر خدا ابن عباس عبدالله هاتیه نقل کردن دبیجه پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام هوری دعا دکر دعایی که پیغمبر خدا اف بی. دگود اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت. اللهم أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني إلا أنت أن تضلني أنت الحي القيوم الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. متفق عليه. معنى دعاء پیغمبر خدا أبا اللهم يا ربي لك أسلمت أس تسليمي تبيمة التسليم تبيمة التسليم أمر تبيمة يعني تام التسليم تبيمة تا چه بجازه وی تا چه و بك آمنتو ما بواری بتآنیا بك آمنتو و علیک توکلتو پشت خواب تگره دویا من توکل خواب برده سرته پشت خواب تگره دویا و الیک انبتو ما بر خوا وگراند یا بالتبا ما بر خوا دویتا ما روی خوا وگراند یا بالتبا روی ملتیا و بر ملتیا. و بیک خاصمتو اب آریکاریات ده تکوشین و مجادله دجمنن خورا دکن. یعنی ما تو آریکاریام تو آریکار منی و تکوشین و مجادله دجمن مدا. و بیک خاصمتو اللهم اعوذ بعزتك یا ربی از خوا دپارزم عزتاتا قوتاتا قدرتاتا. اخوا دپارزم به یعنی اوش خورات کم سیوان اوش خورات کم مرطال و از خودم پش عزت و قوتاتا و خوا ولی دپارزم. لا اله الا انت جغيرتا اله تنينه جغيرتا معبودا بالحق تنينه ان تضلني تمش رنيخي تمش شاشنكي نغرني. أنت الحي القيوم الذي لا يموت. ت حي قيومي حي يعني خدانجيانك خدانجيانك نمري. يعني ت جينداري و ت حي لا يموتكو نمر. القيوم اوكو و سر خويا و هرتش بوي سر خويا او بخوا بخوا سر خويا و هرتش بوي الوجود دايا و هینه دا هبونه دایا و هرتش خواب وی گرت یا. یعنی هکه حاشا حمایه خوده قوت و قدرت خوده تنبیا نه روش حواست کنیا نه حیف نه استر نه دنیا ما نه انسان نه حیوان تتش سرخوا ناسکنی همیه بچان عدمه و بچانا نینه یه محوب بینا بجا هرتش خواه خوده دیگره. قیوم قیوم او او بخواه سرخويا و هر تشتجي خواب ويجرتيا. الذي لا يموت ذاتك ولي حي وقيوم وليكي وليكو لا يموت تجا نامره نمره. والجن والإنس يموتون جن وإنسان حمي دمرنا خدا ينمر وخديا كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. چه تشتا سر روی عرضه به و حمیه بچن فنایه و حمیه بمرن و شخیری ذات رب العالمین. Kullu ve yebqa wechu rabbike zul celali vel ikram ew Xwedanê ku Xwedan celal, Xwedan ezamet û Xwedan kerem ew ti ca namire. Muttefequn aleyh ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 76ê Hedîsa 76ê gora rêza Riyadussalihînê Ve an Îbnî Ebbasîn qale Hasbunallahu ve ni'mel wekîl qaleha Îbrahîmu hîne ulqiye fi'n-nari ve qaleha Muhammedun hîne qalû inne'n-nase qed cema'û lekum fexşewhum fezadehum îmanen ve qalû hasbunallahu ve ni'mel wekîl. Ve fî rîwayetin lehu an Îbnî Ebbasîn qale kâne âxire qewlî Îbrahîme hîne ulqiye fi'n-nar hasbiyallahu ve ni'mel wekîl. Ji Ebdullahê kurê Îbn Ebba, ji Ebdullahê kurê Ebbas, ji Îbn Ebbas hatiye neqilkirin dibêje, Hesbunallahu ve ni'mel wekîl qaleha Îbrahîmu. Ev Hesbunallahu ve ni'mel wekîl, ev formîla he, ev cumla he, yanî Xwedê besê me ye û ew çi wekîlik rind e, ew çi wekîlik qenc e û ew çi wekîlik ewledar e. Ha, ev cumla he, ayeta Quranê ye, Qaleha Îbrahîmu hîne ulqiye finnar. Îbrahîm pêxember ev cumla he û ev îfada he gotibî, ev dua he kiribî, wextê Nemrûd ew avêtê agirî da. Wextê Nemrûd ew avêtê agirî da, got, Hesbunallahu ve ni'mel wekîl. Û lê ev dua kir. Allah Allah. Ve qale Muhammedun hîne qalû. Vêca Muhammed aleyhîsselatu vesselam jî wextê ku însana hûlî gotî, gotin, gotîn çi? Însana gotîn, Înne nase qed cema'û lekum. Însan dijî hewe quweta xwe kirine yek, xwe dane hev û quwet quwet û cebirxane kom kirine dijî hewe, fexşewhum, ji we bitirsîn. Hûn çawa ji wan natirsîn? Ev qo xwe li dijî hewe kirine kom û li hewe bîne yek, fezadehum îmanan. Û vêca wextê însana hûlî gotin, ev yanî îmana wa qewîtir kir. Ev ji tewaliyên însana, mirovan îmana pêxember û misilmana sehabiya qewîtir kir. We qalû, Muhammed û sehabiyên wî hûlî gotin, Hesbunallahu ve ni'mel wekîl. Besê me ye Xwedê û ew çi wekîlik rind e, ew çi wekîlik baş e, ew çi wekîlik ewledar e. Yanî ev dua hem dua Îbrahîm pêxember e û hem dua Muhammed aleyhîsselatu wesselam e ya sehabiyê wî ne. Buxarî ev hedîs her neqil kiriye. Qeyd kiriye. Ve fî rîwayetin lehu an Îbn Ebbas, dî vêca rîwayetik di de dîsa ji Îbn Ebbas hatiye neqilkirin, hûlî gotiye, Qale kane axire qewlî Îbrahîm hîne ulqiye finnar. Wextê Îbrahîm aleyhîsselam avêtin nav agirî de, ji texaliya wî ya peyîva wî ya dawîn ya dûvahiyê bî ev. Welî hûlî got û avêtin nav agirî de, xistin mincinîqê de û mencenîqê de û avêtin ji dûr ve avêtin nav agirê mezin, şewata mezin de vêca ji texaliya wê ya dîvahiyê hîne ketî nav agir de Hesbunallahu ve ni'mel wekîl. Belê û hîne û Hesbiyallahu ve ni'mel wekîl, Hesbiyallahu ve ni'mel wekîl got, Xwedê besê min e û ew Çi wekîlik rind e û çi wekîlik baş e. Ev dua dawîn e ya ya Îbrahîm wextê ku avêtîn nav agirî de. Belê hedîsa 77ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye Pêxember hûlî gotiye, Qale, Yedxulul cennete eqwamun ef'idetuhum mislu ef'idetit-teyr. Rewahu Muslim. Yedxulul cennete eqwamun Hin însanên biçin cinnetê, hin însanê welî biçin yê biçin cinnetê, ef'idetuhum mislu ef'idetit-teyr. Qelbê wa, dilê wa Di tewekulê de, nuqta tewekulê de weke qelb û dilê teyrkan e. Teyrik, mesela sibhê sibehê birçî ji hêlîna xwe derdikevin û ji xwe re digerin, dibêjin Xwedê rizqê me bide. Digerin digerin rizqê xwe dicevînin, rizqê we Xwedê dide. Yanî ji rizqê xwe natirsî. Rizqê xwe kom nakin, natirsîn, dibêjin Xwedê rezaq e. Lê belê dixebitin jî. Mesela dixebite diçe dera he, diçe dera he, diçe dera he. Carna dikeve tapkê, dikeve xefkê. Teyrêk mesela em jî kew, kevûk, teyrkê welî ha vêca çi qelbê hin însan hene yê biçin cinetê û qelbê we weke qelbê çûka ye yanî ti yanî xofa we û endîşa we ji rizqê we nîne. Vêca Xwedê rezaq e û bi şertê ku em bişixulî, dixebitin, tişta ji destê we ve tê dikin û bêje Xwedê çi dayî, çi kirî nesîbê me Ew rizqê me ye, ew besî me ye. Tewekula xwe bi Xwedê ve girê didin. Belê, ev hedîsa he Muslim rîwayet kiriye. Îmamê Muslim li kitêba xwe de qeyd kiriye. Hedîsa 78ê. Hedîsa 78ê, hedîsa pêncê gura hedîsên tewekulê û yeqîn û tewekulê. Ve an Cabîrin radiyallahu anhu Ennehu eza xeza ma'a Rasûlîllahî sallallahu aleyh we selleme qîbele Necdîn. Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, dibêje ez çûbîm seferê, çûbîm xezwê, cîhadê digel Pêxemberê Xwedê, cîhada kofra, ez digel Pêxemberê Xwedê çûbîm seferê qîbele Necdin. Bi alê Necdê ve, mintiqa Necdê, herêma Necd, Necd navê mintiqekê ye li Erebistanê û bal Necdê ve, Necd. Felemma qefele Resûlullahî sallallahu aleyh ve sellem qefele me'ehum. Wextê ku Pêxemberê Xwedê vegera ji sefera xwe û Ew Cabir jî bo re Pêxemberê Xwedê re vegera, Feedrekethumul qaîletu fî wadin kesîril îda. Mical wa bî germha nîvro, ew germha nava nava rojê ya nîvro, ew giha wa, yanî rasta wê wextê hatin, fî wadin kesîril îda, îdah, yanî li walîk têrdar, daristan. Têrda darê wê zehf veco wê de li wa bî nîvro yanî ew germha nîvro li wa peyda bî. Fenezele Resûlullahî sallallahu aleyh weseleme Pêxemberê Xwedê ji heywana xwe ji deva xwe peya bî û thumme belê weteferreqe nnasu yestezillûne bişşecerî însan jî bilav bîn her yekê her hina çûn dûr binê darekê bersiha darekê. Ve nezele Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme tehte semûretên. Pêxemberê ji Xwedê jî barê xwe danî peya bîl bin dora dorikiya semûrê. Semûre em jî weke dorikiya kenarê, dorikiya kenarê jê re dibêjin semûre navê darekê ye. Bin wê dorê peya bî rûnişt. Feelleqe bîha seyfehu ve şûrê xwe jî şûrê xwe jî dorê vo aliqand, dorê vo zeliqand. Yanî dorê vo kir şûrê xwe daleqand. We nîmna newmeten em jî bi xew vo çoyî. Yanî sehabî havalên pêxemberê xwe de hemî bi xew vo çon. Thumme Feîza Resûl newmeten thumme feîza Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem yed'ûna. Me nêrî pêxember piştînkê welê midetek çû me nêrî pêxemberê Xwedê bang dike me, gazî me dike. We îza indehu e'rabiyun. Me nêrî yekî bedewiyê ereb, kûçelê ereb nik sekinî, nik pêxemberê Xwedê. Feqale, Inne haza ixterata aleyye seyfî we ene naîmûn. Pêxemberê Xwedê got, Ko werin werin. Got, Ev ê he şûrê me Tazî kirbî. Şûrê min ji kolanê wê derê xistibî, şûr, şîrê me û yanî we ene naîmûn. El xewda. El xewda hatibî şûrê min ji darê vekirbî û ji kolanê wî derê xistibî ser serê min sekinîbî kofir e. We ene naîmûn festeyqaztu we huwe fî yedihî salta. Ez hişyar bîm min çavê xwe vekir min nêrî şûrê min tazî li destê wî da. Qale men yemne'uke mînnî vêca got me Kê te ji min xilas bike? Kê îro te ji destê min xilas bike? Qultu Allahu fela. Min got, Allah, Allah, Allah. Ji min sê neqla got Xwedê. Welem yuaqibhu û vêca Pêxemberê Xwedê ciza neda û wecelese ew zela rûnişt, ew jî rûnişt. Yanî Pêxemberê Xwedê ew ciza neda. Muttefequn aleyh. Heta vê qismê Buxarî û Muslim her diko neqil kiriye. We fî rîwayetin vê car rîwayetek di da dewama wê heye, Qale Cabir, Cabir hûlî got, rawiyê vê hedîsa he, Kunna me'a Rasûlîllahî sallallahu aleyh we selleme bî zâtir rîqâ, em li xezwa Zâtur Rîqâ'ê. Ew sefera navê dibêje Zatûrrîqah, em li wê seferê de digel pêxemberê Xwedê bî, li nik pêxemberê Xwedê bî. Feîza eteyna ala şeceretin zalîletin tereknaha li Rasûlîllahî sallallahu aleyh weseleme, em hatî rasta darê ku welî sêha wê xweş, sêhka wê xweş û Em hatî ber nîzîk dorê yanî em rasta dorê ku welî hatî tereknaha li Rasûlîllahî me ew got ya Rasûlê Xwedê ev dor ku heşte ra tu li ber siho vê dorê îstirahet bike razî. Fecaehu fecae raculu minel muşrikîne vêca em hemî li xewvo xewvo çoyî zelamek ji muşrika hat nik pêxemberê Xwedê nîzîk pêxemberê Xwedê bî we seyfu Rasûlîllahî muellequn bişşeceretî Şîrê Pêxemberê Xwedê daleqandî bî bi dorê va, dorê va daleqandî bî, fexteratehu ew şîr ji kolane wî derê xist û feqale texafûnî, got tu ji min tirsî ya Muhammed? De, yanî me şîr destê wî de, Pêxemberê Xwedê pî sileh e, tu ji min tirsayî ya Muhammed? Qale la, Pêxemberê Xwedê got na, feqale femen yemne'uke minnî, vêca got kê îro te ji destê min, kê te ji destê min xilas bikî îro? Qale Allah, Pêxemberê Xwedê got, Xwedayê min ji destê te xilas bike. Ve fî rîwayete Ebî Bekr el-Îsmaîlî fî sehîhîhî, Vêca rîwayeta Ebû Bekr Îsmaîlî li kitêba wî ya Sehîh de hûlî hatiye gotin, Men yemne'uke minî, minnî, vêca wî bedewiyê muşrik, wî yê kafir got, Kê te ji min xilas bike? Qale Allah, wextê Pêxemberê Xwedê got Allah, feseqete seyfu min yedihî, şûr ji destê wî beyî, şûr ji destê wî ket, êdî destê wî wey heçku falin jî bi destê wî û şîr ji destê wî ket, nekorî şîr destê xwe de bigire, feexeze Rasûlullahî es-seyfe, Pêxemberê Xwedê ew şîr ji erdê rakir, Pêxemberê Xwedê vêca ew şîr ê xist destê xwe de. Feqale men yemne'uke minnî, vêca kê te mij te ji min xilas bike? Eva Xwedê ez ji te xilas kirim, ez ji destê te xilas kirim, vêca kê te ji destê min xilas bike, ji lapê min xilas bike? Qale kun xeyre axîzin, got ya Muhammed ji min wey min wey min bi min re neke, ji min qençtiriyê bi min re bike, min xirabî li te kir, min ê tu bikuştayî, vêca îro îmkan li hû îmkan ket destê te de, tu ji min qençtir be, wey min newe min. Feqale teşhedû en la îlahe îllallah we ennî rasûlullah, Feca Pêxemberê Xwedê got, Tu şehdet bînê, şehdet bînê didî ku Xwedê yek e û ji xeynî Xwedê îlah tu nîne û ez qazidê wî me. Tu vê şehdet bînê didî? Na. Qale la. Got na. Welakinnî uahîduke en la uqatîleke. Got lê belê ez sûzê sûzê didim te, ez bi te re şer nekim. E mucadelê, tekoşînê dijî te nekim, wela ekûnu me'a qewmin yuqatîlûneke, ew ti na nebim alîkarê ti kesa ku dijî te şer bike. Yanî ez alî ez dijminiya te nekim û ez dostî dostîtiya dijminê te nekim. Fexella sebîlehu, Pêxemberê Xwedê ew serbest berda, nirê misilman jî nebî û yê Pêxemberê Xwedê bikuşta jî, Pêxemberê Xwedê ew efû kir, rê wî vekir got here. Feeta eshabehu, hat li cem hovalê xwe, çû cem qewmê xwe, hovalên xwe, ew zelam, feqale cî'tukum min indî xeyrin nas, got îro enhu hatime cem heweş, ji cem yek welî qençtirê mirova. Eş yek welî cem yek welî hatime cem hewe, el hewe fitilî me, ew qençtirê mirovan e. Ew ji hemî mirova qençtir e. Yanî were misilman nebî jî lê belê hûlî îtiraf kir peyamberê Xwedê ew efû kir. Belê em guhayê hedîsa 79ê. 79ê Ve an Umera radiyallahu anhu qal, Îmamê Umer hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yequl, Min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Lew ennekum tetewekkelûne alallahi heqe tewekkulîhî lerezaqekum kema yerzuqu't-tayr kema yerzuqu't-tayra Taxdu ximasan we teruhu bitanan Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesen. Pêxemberê Xwedê Hûdî digota, Lew ennekum tetewekkelûne alallah, heke hewe tewekkula xwe berda ser Xwedê, hewe tewekkula xwe Xwedê va girê bida tewekkula xwe, hewe tam baweriya xwe bi Xwedê behta û hewe. Yanî ewlehiya hewa li wî behta, ewledariya hewa wî behta, hewa tewekkul bikira, heqe tewekkulî yanî welî bi heqî wê heşk û çawa îcab bike welî hewa tewekkul bikira, lerezaqakum Xwedê rizqê hewa welî bida, kema yerzuqu teyra çawa rizqê teyrku tuyûra, teyrku tuyûra dide. Texd û xîmasan birçî ji hêlîna xwe derdikevin sibehî û we terûhû bîtanen zêk zêk ziktîr ziktîr yanî zikê we têr bî û di ve vedigerin hêlîna xwe. Birçî diçin têr têne difitilin. Welê Xwedê rizqê hewe ji cem xwe bida. Yanî hûn lê ew e mixabin hûn hirsê dikî, hûn kulbê dikî, hûn çavsoriyê dikî, çavbirçîtiyê dikî. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye dibêje hedîsek hesen e. Yanî nêzîkî sehîh e. Ne zeîf e lê ne sehîh e jî tam nêzîkî sehîh e baş e yanî. Ve an Ebî Umarete el-Bera ibnî Azib, Eş Ebû Umare ji Berayê kurê Azib hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Ya fulanu îza eweyte îla firaşike fequl, Ey filan kes, yanî ya Bera, ya ya Berayê kurê Azib, wextê ku tu çûyî tu çûyî nav cihkê xwe de, Tu çoyî razî nav cih û nivînê xwe de fequl hûlî dua bike, Allahümme eslemtu nefsî îleyke we weccehtu wechî îleyke we fewwedtu emrî îleyke we elce'tu zahrî îleyke ragbeten we rehbeten îleyke. Allahümme ya Rabbî eslemtu nefsî îleyke Mi canê xwe teslîmî te kiriye. Wextê çûna bi civtê razî manî me tê bi xew ve biçî min canê xwe teslîmî te kiriye. Û we wecehtu wechî îleyke min rûyê xwe berê xwe wergerandiye bal te va. Min berê xwe daye te. Min rûyê xwe fitilandiye bal te va. We fewwedtu emrî îleyke min îş û karê xwe hewaleyî te kiriye. Te lê bibe xwedî û te îşê min karê min rast bîne. Wa elce'tu zahrî îleyke min pişta xwe bi te girê daye. Min pişta xwe bi te girê daye û rexbeten we rehbeten îleyke. Vêca ji çira min hû kiriye? Min hîviya ni'metên te heye û min eş ji ezabê te ditirsîm. Rehbeten, rexbeten, rexbet yanî umîd û hêviya me Ji bo ji bo mukafata te, sewaba te û ni'metê te, cineta te heye, rehmeta te we rehbeten, ez ji ezabê te ditirsîm. Ji ber wî qasê hûlî min xwe tam teslîmî te kiriye. La melce'e we la mence'e minke îlla îleyke. Ji bilî te û rev û xilasî ji te tinîne. Yanî ji ezabê te, ji celala te, ji cehnima te ji xilasî tinîne, inciq dîsa bal te va. Dîsa tu mo ji ezabê xwe û ji celala xwe û ezameta xwe yanî ji cizayê xwe tu mo xilas bikî. Wela melce'e wela mence'e ti xilasî û ti nivan tinîne mînke ji te îlla îleyke dîsa îla dîsa bal te va. Amentu bi kitabike lezî enzelte. Me îman bi wê kitêba te aniye, bi wê Qur'ana te aniye ku ew ku te nazil kirî, te dayê xistî, te rêkirî ji pêxemberê xwe re. We nebiyike lezî erselte. Me bawerî bi wî pêxemberê aniye, wî qasidê te aniye ku te rêkirî bal me va. Fe inneke, heh, heke tu vê duayê bikî ya bera, Tu vê duayê bikî wextê tu ku xew tu biçî nav cih nivînê Xweda tu razî fe inneke în mitte mîn leyletîke mitte alel fitretî eke tu vê duayê bixwînî û razî bico wê şevê emrê Xwedê bikî wê şevê bimrî tê ser îmanê bimrî ser fitretê fitret mana îmanê tê bimrî we în asbahte asbahte xeyran heke tu We în asbahte asabte xeyran. Heke bica tu nemirî li te bibe sibeh tê rasta nî'meta beyî, tê rasta xêra beyî, tê rasta qenciya beyî. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her tika vê re neqil kirine, qeyd kirine li kitaba xwe de. We fî rîwayetin, bica rîwayetek dida. Hûnî hatiye gotin, Îza eteyte madce'eke, wextê ku tu hatî tu bêyî nav cihnivînê xwe de, tu bêyî razî, fetewadda wudu'eke lissalatî. Çawa tu destmêjê, tu ji mêj nimêjê re destmêj digirî, destmêjik weke destmêja nimêjê bigire ji xwe re, destmêj bigire weke destmêja nimêjê û thumma ittaci' ala şiqqikel eymenî, piştî hingê ser alê xwe yê rastê re xwe dirêj bike, ser alê xwe yê rastê re xwe dirêj bike. Wequl wequl vêca vê duayê bike. Ew dua wezekera nehwehu wê weheş ku ew dua me gotî ha piştî ku destmêj bike û ser alê ew xwe bixe nav cihînê bixwe ser xwe ser alê xwe yê rastê re dirêj bike û vê duayê bike. Thumma qale wec'alhunne axire ma tequl piştî vê duayê jî êdî nepeyîve. Bila axirê kelamê te yê dinyewî Ev dua hebe. Êdî ti peyivên dê dê dinyewî nebike û eke tu hûçekî tê biçî cinetê û eger ti nexêr ti bimirî tê ser îmanê bimirî. Ti bijî û ti sibhê hişyar bibî tê rasto xêrê werî. Xwişk û birên delal bila vê dê bisekine heta dersêkiya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.